Tuni kong gen ding tangthu in ah Zolai bu sunga naupang le uiphuk tangthu hi. Khatvei naupangte bual tui gei khatah a kimawl uh hi. Tua bual sungah uiphuk tampi a om hi. Tua uiphukte a ham uh hi. Naupangte in uiphuk ham a zak uh ciangin tui sung suangin a deng uh hi. Suangin a den uh ciangin uiphuk tampi a khalum uh hi. Tua ciangin uiphuk mangpa in, "Suangin hong deng kei un," a ci hi. Naupangte in, "Ka kimawlna uh hi," a ci uh hi. Tua ciangin uiphuk mangpa in, "Naupangte aw, midangte heh nading le a sih nadingin kimawl kei un. Saipi in keel kimawlpih le keel in a thuak zo kei ding hi," a cih khit ciangin tui sungah a lutsuk hi. Ngaihsun ding hi hang, hih tangthu in ah bang hong phawksak, bang pilna hong pia cih kikumkhawm nuam hang. Hih tengah a gen mah bangin ah midangte heh nading le a sih nadingin kimawl kei un, a cih ciangin ah midangte simmawh lo ding, midangte ciamnuih bawl lo, midangte gensia lo ding, midangte va nawngkaisak lo ding. Ei mailam khantoh nading ngima tua tawh i nuntakte nuamtaka i om theih nading. Tua ciangin ah lai-ah saipi in keel kimawlpih le keel in a thuak zo kei ding hi ci mate. Tua ahih manin ah a pilten a pil lote neubawl lo ding, domsang zaw ding, a neiten a nei lote huh ding, kipanpih ding. Suahlima kipan kisapna a nei tuamtuamte zong simmawh lo ding cih dan hi. Tua hi in ah nang i muhdante zong comment ah ngat in. Tangthu nong ngaihsak lungdam. Mailamah zong phawkthak ding, pilna hong pia ding tangthu tuamtuamte hong koihto lai ding ka hih manin ah YouTube Memory Channel ah zong subscribe mek nai lote na meksak unla, like and share zong na hihsak un. Facebook ah Memory page ah zong follow, like and share na hihsak in, lungdam ei.